Isaac. No. No. Mo naman lang nagiusikan imong biskwit. Wala man na nimo kana. No. Masuko si mama ana. Masuko si Lord ana mag-usik-usik kag biskwit. Dili ha. Gabi na baya. Humana kag kaon, humana kag toothbrush, humana kag clean. Hugaw-hugaw na pug ka, pakatulgon kag papa, wala ka matog. Isaac, naminaw ka? Isaac? Paul Isaac. Look ni mama be. No. Psst. Isaac. Naminaw kang mama, wala. Mina, yes mama. Na sorry mama. Kiss lang mama be. Mwah. Yan pabadlong ha. Na yes mama. Isaac. Shh. Naminaw ka, wala. Ina, yes mama. Smile na ha. Kasabot ha. Dili mag-usik-usik ka ng biskwit o. Imo na nang sud na sa imong itlog. Isaac. Isaac. Shh. Isaac. Look up ni mama be. Dili na uspon ha. Nahugaw na na. Iari na na be. Give na mama. Punita tong uban. Punita to. Kani o kani. Punita. Be give mama. Give mama. Give mama daghan. No, dili po dito. Kay ka mama naman eh. Napa o. Napay daghan dira o. Punita na. Kay pati hugawa. Umigaso na diha. Ito pa. Tara. Kiss na mama. Kiss mama. Isaac. Napa di ay. Sige go. Give mama. No. Dili punitan. Punitan ni oh.